au ele suafa mamalu le Atua le tama, le Atua le alo, ma le Atua le anganga paia. Amen. Le amaua le matua mai le tusi sa faita uina, whaalinga ilo nam tā upo e se fulu. Ua ufia whao ngā ina le fwe upo e valu. Whai ma matua, faita uina whapea. O le leo fwoina au whalongo ai mai le langi, ua toi tau tala mai a te au, ua whapea mai. Aluia ina antango le tusi tā ai tinti, ua fofola, o i le lima o le angelu, o lo tu i le sami, ma le whanua. O le manatu au tu, ma whauwhaunga whale anganga i le neita e au, fia whao ngai na peale, manatu au tu o whea ngai ma le tusi whaita uaso, na le whakasa, o lo whapea mai. O le tusi tā ai tienti, ma le ola whawawau. Se au na tu whamaunga se malosi. Pe ao in whetuleni maiti ngā mawhaingata o le olanga. Anto ai mai tu waso whapitoa i le tangata lava ia. Pe awhea ngai mani wainga winga ese ma le ofofongia i le vai. Ai mai se foi pe ao ina whitai ai. Ma se aru manga e se ngia ai le mauli. No, o mai lea o le whememe ai, o le whewhe ma le mautonu. E winga whapea, se ve ainga na whitai ai ma eskieru, le antali o ponsai le o staulanga. Na whiriwhilia ma wala awina e le Atua, e a vea ma perfeta, mai tu tonu o le tāwheanga. O se tangata ponto maata mai, i winga o me tutupu, i le vāo malo i nao na pō. Ao lei tu sile e pei o tala wha mau mauina, o le tangata sa ta ofi ofi ma mau, i tū maanga o le lontu matapua inga whai uteia. O lona winga, o eskielu o le tangata sa mau pea lo na tali tonunga ma le whātu o tua i le Atua. Ui o le asa fia i le tāwheanga. Ai o le mafuanga lea na wala wina ai. E le Atua e whai maala waa o lon finangalo. E le whai ngofia e le tūlai mai o le perfeta i ona taimi. Wasa whea ngai pea ma whai ngantā. E mai se o rutau o lana ngā luenga. Whai mai le perfeta. O mai le ao marosi o le Atua i lunga ia te au. Ua mamafa mai lava i ona lunga. Ona ia iloa atu lea o le whātusa. E tino mai pei o le afi. O lona sulunga titi foi. I lunga malalo ua pupula mai pei o le afi. O wainga ia na whāte i ai le perfeta. Ma ua pese i o le whātua awa i tino eskieru. Il whaalinga o le mamalu se sili ese o le Atua. Ona si tia lea e le nganga o le Atua le perfeta, ma whaailoa ia te ia Yerusalema. O Yerusalema ma le malu sa whain ma i o i mata, o le soi fuata puai o tangata. Leo o whai mano fuanga o le angasala. Whawa inga tā ua o le malu na ave ia i eskielu. E le nganga se mori mau mea o lo tutupu. Ma li ali mai ai. O le vaenga mua o le pui o le whai tutoa au pito i tutonu. E whaasanga i le tu matu. Wa iloa atu ai e eskielu. Le Atua whapaupau o Asuria. Ma me Sopotamia. Mo whatusa ina i Apaala. Whai mai ua li liu iai loto Israelu. Wa o ese mai ai le tāpua inga moni i le Atua soi fua. Wa o lama i le whapaolonga. Ma le whata whaita au langa o le malu e mu ai mea manongi. Pauta. Wa iloa atu ai le perfeta tangata e lua se fulu ma le lima. Wa u o lanto utua i le malu o le li. Ai whaasanga atu o lanto umata i sasae.
mai fo atu i le la. Ta manatu lava Israelu, ua le lei tele suinga ua iai, pei tai o le tu sili, ona ti ngai le fina ngalo le ali, ina ua sui le manu lauti, e tuli matai ina e le nu, ua sui le ala vaa o aso taitasi. O le mori mau al profeta, ua lafo i le whaputunga o mea le au ngā, le tusi ta ai o tu la fono, e lima taitaina ai le malanga. Ai ale ti ngā whapewhea, le finangalo le ali, ua o se ei masapi manuia, e whana nau lonto i mea manta ngā ma le inosia. O i o lanto luma auro ma penina, e whame melo i onta, ma mea leanga. Peitai o le whiawolo una ina nei e le profeta mo Israelu, i aliliu ma whaile a miotonu. Salamo ma foi i le atua, pei ona whai mai le profeta o Mika, sole, o whaali atu e ia i ante oe le mea le lei, se a foi se mea e finangalo ai le li i ante oe, pe a le oia mea, i whaile a miotonu. Nau i le alofa, wheoa i malo motua ma le loto wha maulalo. Peitai au au wai ma lie ane wha alinga na iloa i oane, a wha au no ua ai le motu o pātamo. Ai lama sa po pole mātu au tu vale, o le fefe foi ma le le mautonu. Ina ua wha ali mai le ali i wha alinga ese ua ia vaia. O mea ua tutupu, ma mea o le a tutupu, se i o ina ngā taanga. O nei wha alinga, sa tu sia i vai teimi o puapua ngā ma le sa waina o tangata i kerisiano. Ona o lona tau whātu o tua, ma le whalango lango i a Yesu keriso. Ui le tele o sa wanga ma puapua ngā, sa la tau whawhia ngai, whai mai o ane. Sa o i le nganga o le ali, o na o whalongo ai le se leo inga ese, pei o se pū o whapea mai. O mea uma e te vaia, ia e tusi se tusi ma watu i e ka le sia e fitu. Wha liu leo i o ane, ma ilo atu o tunga moli auro e fitu, ua i to tonu foi o tunga moli, e tasi e pei o le antali o le tangata, ua sina lo na la wao, e pei o le kiona. O fofonga ona foi pei o le mumu o le afi. O lona si o fofonga, pei o le taalili o vai e tele. Whaalinga ia na matua whate ia i o ane, ma i uai ina pau, ma pei ua onti. Whae e mai leo le autau matau o le ali i lunga i ante ia ma whapea mai. Aua i te fefe. O a ule mua ma le muli, o le ola nei lava. Sa o wanti whaunta foi. O te ola i whamavau. O i uleo i ana, mau ai le toa. Ma tinei ai le fefe ma le mautonu. Na manino ai lana vaai. I le mamalu sili ese o le atua. Ma whaingo fia ai o na malama i le uinga. O wha linga ua au mai. A wao le wha linga na iloa i oane. E uinga i le angelu marosi. Ua luifo mai le langi. O lo ilo na lima le tusita ai tiiti. Ua fofola. O lo tu foilo na vai tau mutau i le sami. Ma lo na vai tau anga vale o lo tu i le whanua. A o fo ina alanga, peo le tangi a le leona. Ua alanga oia o na whengana waa ia i lea, o whai te tile fitu, i o lanto ulama leo. O le ata a toa lea, o le pule a wao le atua i mea uma, o whaali ia i oane. Le aise me ngata ma iai le pule a le atua. O le vani monimo ma mea o lo tumu ai, o le atu lau ma mea o iai, o lo i le ao le atua malosi,
ma le pule o malava o tusi ta ai titi ua fofola o lo whamauina ai upu o le ola o upu e pau mai fofonga o le alii tātou te maua aina manuia ma le ola e whawa mau o le wheau whaatupu maa losi whaalongo mausitai i le atua awa tā te whaatali se whaali mai le mamalu o le atua a wae ala e se mai le whaali mai whaalinga le alii o le maliu o Keriso e leo se maliu na tupu fua ai o le whaalinga leo o le mamalu silisili ese o le atua ma le whaato ina o lona alofa tu noa ua ofo mai ai lon soifua e maliu mo oe mau o le leo fo ina u whaalongo ai mai le langi o to e tautala mai i ante au o whapea mai aluia i nā tango i le tusita ai tiinti ua fofola o i le lima o le angelu o lo tu i le sami ma le whanua. Amen.